Hello and welcome back, everyone. I'm so glad you are joining me for another Lao language lesson. Today we will focus on eight common question and response you can learn from them. Okay, if you are ready to improve your Lao language, welcome back to my channel, We Learn Languages. And let's begin. Everyday Lao Lesson 102. The first question is ເຈົ້າໂສດບໍ່? It's mean, are you single? And you can respond ແມ່ນ, ຕອນນີ້ຂ້ອຍຍັງໂສດ ແລະ ກຳລັງໃຫ້ເວລາກັບການເຮັດວຽກ. Yes, I'm still single and I'm focused on my work at the moment. ແມ່ນ, ຕອນນີ້ຂ້ອຍຍັງໂສດ ແລະ ກຳລັງໃຫ້ເວລາກັບການເຮັດວຽກ. Yes, I'm still single and I'm focused on my work at the moment. ແມ່ນ, yes, ຕອນນີ້, at the moment, ຂ້ອຍຍັງໂສດ, I'm still single, ແລະ, and, ກຳລັງ, refer to the action in progress. ໃຫ້ເວລາກັບການເຮັດວຽກ mean you spend most of your time on your work. Another possible response ຍັງໂສດຢູ່ ແຕ່ກໍກຳລັງເບິ່ງໆກັນກັບຄົນໜຶ່ງຢູ່. I'm still single, but I'm seeing someone right now. ຍັງໂສດຢູ່ ແຕ່ກໍກຳລັງເບິ່ງໆກັນກັບຄົນໜຶ່ງຢູ່. I'm still single, but I'm seeing someone right now. ຍັງໂສດຢູ່, still single, ແຕ່, but, ກຳລັງເບິ່ງໆກັນ, seeing each other, ກັບຄົນໜຶ່ງຢູ່, with someone. The second question ເຈົ້າແຕ່ງງານລະບໍ່? Are you married yet? ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແຕ່ງເທື່ອ, ວາງແຜນວ່າຈະແຕ່ງປີໜ້າ. Not yet, but I plan to get married next year. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແຕ່ງເທື່ອ, ວາງແຜນວ່າຈະແຕ່ງປີໜ້າ. Not yet, but I plan to get married next year. ຍັງບໍ່ທັນ, not yet, ໄດ້ແຕ່ງ, refer to ໄດ້ແຕ່ງງານ, it mean get married. ວາງແຜນ, to plan, ປີໜ້າ, next year. ແຕ່ງງານໄດ້ 3 ປີແລ້ວ, ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ທັນມີລູກເທື່ອ. We have been married for 3 years, but we don't have any children yet. ແຕ່ງງານໄດ້ 3 ປີແລ້ວ, ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ທັນມີລູກເທື່ອ. We have been married for 3 years, but we don't have any children yet. ແຕ່ງງານ mean get married, ໄດ້ 3 ປີແລ້ວ, for 3 years, ຍັງບໍ່ທັນມີລູກ, we don't have any children yet. ມີລູກ, have children. The third question ເຈົ້າເມື່ອຍບໍ່? Are you tired? ໜ້ອຍໜຶ່ງ, ເພາະມື້ນີ້ຂ້ອຍເຮັດວຽກມາຕະຫຼອດມື້. Just a little bit, I've been working all day today. ໜ້ອຍໜຶ່ງ, ເພາະມື້ນີ້ຂ້ອຍເຮັດວຽກມາຕະຫຼອດມື້. Just a little bit, I've been working all day today. ໜ້ອຍໜຶ່ງ, a little bit, ມື້ນີ້, today, ຂ້ອຍເຮັດວຽກ, I have been working, ຕະຫຼອດມື້, all day, all day long. ເມື່ອຍກາຍແຕ່ໃຈຍັງສູ້. My body is tired, but my spirit is strong. ເມື່ອຍກາຍແຕ່ໃຈຍັງສູ້. My body is tired, but my spirit is strong. ເມື່ອຍ, tired, ເມື່ອຍກາຍ or ເມື່ອຍທາງກາຍ, physically tired, ແຕ່ໃຈ, but my heart or but my spirit, ຍັງສູ້, still fighting. The fourth question ໃຜໂທມາ? Who's called? ເປັນໝູ່ຂອງຂ້ອຍທີ່ໂທມາຊວນໄປກິນເຂົ້ານຳກັນ. It was my friend calling to invite me to eat together. ເປັນໝູ່ຂອງຂ້ອຍທີ່ໂທມາຊວນໄປກິນເຂົ້ານຳກັນ. It was my friend calling to invite me to eat together. ເປັນໝູ່ຂອງຂ້ອຍ, was my friend, ໂທມາຊວນ, Calling to invite. ກິນເຂົ້ານຳກັນ. To eat together. ໝູ່ຢູ່ບ່ອນເຮັດວຽກໂທມາຖາມເລື່ອງເອກະສານ. A friend at work called to ask about document. ໝູ່ຢູ່ບ່ອນເຮັດວຽກໂທມາຖາມເລື່ອງເອກະສານ. A friend at work called to ask about document. ໝູ່ຢູ່ບ່ອນເຮັດວຽກ. A friend at work. ຖາມເລື່ອງເອກະສານ. To ask about document. The fifth question. ເຈົ້າຖ້າໃຜຢູ່? Who are you waiting for? ຂ້ອຍກຳລັງຖ້າລົດແທັກຊີຢູ່, ໃກ້ຈະຮອດລະ. I'm waiting for a taxi. It's almost here. ຂ້ອຍກຳລັງຖ້າລົດແທັກຊີຢູ່, ໃກ້ຈະຮອດລະ. I'm waiting for a taxi. It's almost here. ຂ້ອຍກຳລັງຖ້າ. I'm waiting for. ລົດແທັກຊີ. A taxi. ໃກ້ຈະຮອດລະ. Almost here. Nearly arrived. ຂ້ອຍກຳລັງຖ້າເພື່ອນຂອງຂ້ອຍ, ເພາະພວກເຮົານັດກັນໄວ້. I'm waiting for my friend because we have an appointment. ຂ້ອຍກຳລັງຖ້າເພື່ອນຂອງຂ້ອຍ, ເພາະພວກເຮົານັດກັນໄວ້. I'm waiting for my friend because we have an appointment. ເພື່ອນຂອງຂ້ອຍ. My friend. ເພາະ because. ພວກເຮົາ we. ນັດກັນໄວ້. Have an appointment. The sixth question. ເຈົ້າວ່າງບໍ່? Are you free? ຕອນນີ້ຂ້ອຍພໍມີເວລາວ່າງ, ຖ້າມີຫຍັງກໍບອກໄດ້. I have some free time right now. If there anything, you can let me know. ຕອນນີ້ຂ້ອຍພໍມີເວລາວ່າງ, ຖ້າມີຫຍັງກໍບອກໄດ້. I have some free time right now. If there anything, you can let me know. ພໍ enough. ມີເວລາວ່າງ. Have free time. ຖ້າ if. ມີຫຍັງ there is anything. ບອກໄດ້ can tell me. ຕອນນີ້ຂ້ອຍຍັງບໍ່ທັນວ່າງເທື່ອເດີ້, ອີກປະມານ 30 ນາທີຈຶ່ງຈະວ່າງ. I'm not free yet. I'll be free in about 30 minutes. ຕອນນີ້ຂ້ອຍຍັງບໍ່ທັນວ່າງເທື່ອເດີ້, ອີກປະມານ 30 ນາທີຈຶ່ງຈະວ່າງ. I'm not free yet. I'll be free in about 30 minutes. ຂ້ອຍຍັງບໍ່ທັນວ່າງ. I'm not free yet. ອີກປະມານ 30 ນາທີ. In about 30 minutes. ຈຶ່ງຈະວ່າງ. I'll be free. The seventh question. ແມ່ນໃຜຫັ້ນ? Who is that? ນັ້ນແມ່ນອາຈານຂອງຂ້ອຍທີ່ສອນຢູ່ໂຮງຮຽນ. That's my teacher who teach at school. ນັ້ນແມ່ນອາຈານຂອງຂ້ອຍທີ່ສອນຢູ່ໂຮງຮຽນ. That's my teacher who teach at school. ນັ້ນແມ່ນ that is. ອາຈານຂອງຂ້ອຍ my teacher. ທີ່ສອນ who teach. ຢູ່ໂຮງຮຽນ at school. ລາວແມ່ນນິຕາ ໝູ່ສະໜິດຂອງຂ້ອຍຕັ້ງແຕ່ສະໄໝຮຽນມັດທະຍົມ. She is Nita, my close friend since high school day. ລາວແມ່ນນິຕາ ໝູ່ສະໜິດຂອງຂ້ອຍຕັ້ງແຕ່ສະໄໝຮຽນມັດທະຍົມ. She is Nita, my close friend since high school day. ໝູ່ສະໜິດ close friend. ຕັ້ງແຕ່ since. ສະໄໝຮຽນມັດທະຍົມ high school day. The last question is ເປັນຫຍັງຊ່ວງນີ້ເຈົ້າໂທຫາຂ້ອຍບ່ອຍ? Why have you been calling me so often lately? ເພາະຂ້ອຍຄິດຮອດເຈົ້າ ແລະ ຢາກໄດ້ຍິນສຽງເຈົ້າ. Because of I miss you and I want to hear your voice. ເພາະຂ້ອຍຄິດຮອດເຈົ້າ ແລະ ຢາກໄດ້ຍິນສຽງເຈົ້າ. Because of I miss you and I want to hear your voice. ເພາະ because of. ຂ້ອຍຄິດຮອດເຈົ້າ I miss you. ຢາກໄດ້ຍິນສຽງເຈົ້າ want to hear your voice. ສຽງ voice. ກໍບໍ່ມີຫຍັງ, ແຄ່ໂທມາເຊັກເບິ່ງວ່າສະບາຍດີບໍ່. There's nothing, I just called to check if you are okay. ກໍບໍ່ມີຫຍັງ, ແຄ່ໂທມາເຊັກເບິ່ງວ່າສະບາຍດີບໍ່. There's nothing, I just called to check if you are okay. ບໍ່ມີຫຍັງ. There's nothing. ແຄ່ just ເຊັກເບິ່ງ to check ສະບາຍດີບໍ່ How are you? ຊ່ວງນີ້ອາກາດປ່ຽນແປງດຸ, ຢ່າລືມດູແລຕົວເອງໃຫ້ດີໆເດີ້, ຂ້ອຍເປັນຫ່ວງ. The weather is changing frequently. Don't forget to take good care of yourself. I'm worried about you. ຊ່ວງນີ້ອາກາດປ່ຽນແປງດຸ, ຢ່າລືມດູແລຕົວເອງໃຫ້ດີໆເດີ້, ຂ້ອຍເປັນຫ່ວງ. The weather is changing frequently. Don't forget to take good care of yourself. I'm worried about you. ຊ່ວງນີ້ frequently, lately, recently, at the moment. ອາກາດ the weather ປ່ຽນແປງ changing ຢ່າລືມ don't forget ດູແລຕົວເອງ take care of yourself ເປັນຫ່ວງ to worry. Okay, that's all for today's lesson. Thanks for joining me. If this lesson helped you, please like, share, and subscribe for more content. See you next time.